Bismillahirrahmanirrahim. Wa min tauqiril ilmi alla yamshiya amamahu wa la yajlisa makanahu wa la yabtadi'al kalama indahu illa bi iznihi wa la yuksiral kalama indahu wa la yas'alu syai'an inda malalatihi. Wa yura'il waqta wa la yaduqqul baba bal yasbiru hatta yakhruja. Falhasilu annahu yatlubu ridahu wa yajtanibu sukhtahu wa yamtasilu amrahu fi ghairi ma'siyatillahi ta'ala. Wa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Dan sabit sebahagian daripada peumulia muallim, peumulia gurée, itu bahwa tidak berjalan ia di hadapannya gurée. Jadi likot nyang geuyue peumulia iéleumé. Tapi cara peumulia iéleumé teumasok deungon tapeumulia gurée ataupun ureuëng nyang na iéleumé. Cara ataupun sebahagian dari peumulia gurée bahwa tidak berjalan ia di hadapannya gurée. Jadi gurée teungoh geuduek, tajak geutanyoe ukeue gurée, nyan teumasok hana taukir, hana peumulia gurée. Kiban cit teuntée saja meunyoe tajak, tajak rot likot, bék tajak rot keue. Wala yajlisu makanahu, wala yajlisa, dan bahwa tidak duduk ia pada tempat duduknya gurée. Jadi bék taduek bak teumpat duek gurée. Nyang biasa gurée geuduek hinan, beudôh tanyoe teuh hana gurée, taduek tanyoe bak teumpat nyan. Beudôh tanyoe santeut ngon gurée. Nyan ka itamong lam hana adab. Itamong dalam hana peumulia gurée. Jadi, walaupun gurée teungoh hana di teumpat nyan, tapi apabila nyan teumpat duek gurée, nyan tanyoe bék keunan taduek, mita teumpat duek nyang laén. Wala yajlisa, nyan na teukeudi-an lom, dan bahwa tidak duduk ia pada tempat duduknya gurée. Wala yabtadi'al kalama indahu illa biiznihi, dan bahwa tidak memulai ia akan kalam di sisinya gurée kecuali dengan idinnya gurée. Jadi taduek dikeue gurée, bék ilée tapeuphon haba meunyoe gohlom geubri idin. Jadi bék teungoh gurée geupeugah haba ataupun teungoh na peue nyang hana geurumpok deungoe haba geutanyoe, teungoh geutanyoe pih takarat tapeugah haba aju. "Hai teungku, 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 deungoe lôn ilée, hai teungku, teungku, deungoe lôn ilée." Ya, meunan kira-kira. Walaupun kon lagée nyan that keudeh. Jadi bék meunan trok haba geutanyoe tasak aju keunan, tapreh ilée siat. Bi idin nyan hana meucéh geubri idin deungon lafai, kadang-kadang geubri idin deungon isyarah. Ka geu-eu ateueh tanyoe, putra na hai, nyan ka na idin peugah haba, berarti ka jeuet tapeugah haba. Tapi meunyoe teurasa peuluang peugah haba geutanyoe gohlom na, nyan bék karat. Nyan gohlom na peuluang untuk peugah haba, nyan bék ilée tapeugah haba. Watée ka geubri keuseumpatan peugah haba, nyan barô peugah haba. Nyang keunyan makna bunoe illa biiznihi, kecuali dengan idinnya gurée. Jadi gurée ka geubri keuseumpatan geutanyoe untuk peugah haba, nyan barô tapeugah. ولا يسأل شيئا عند ملالته. Dan bahwa ولا يسأل, dan bahwa bék teumanyong ianya si murid akan sesuatu ketika bosannya gurée. Ya, malalah, teungoh lagée gurée teungoh hana mangat badan. Nyan bék le that peue tateumanyong. Ya. Padahai jih payah taeu nyan. Hai beuet ka trok watée, teutap payah beuet jih sabe. Tapi meuri meunyan jan lagée hana mangat asoe, nyan bék takarat, bék le that peue tateumanyong. Peugah ceurita-ceurita uleue mantong. Bék ka nyoe, ka jih, ka nyoe, ka jih, lewat beureugen ka iem kon kheun sikrek. Nanti tapeugah teuk, meudah teumanyong ngon jeuet lé ka, nyan tatanyong ka beungéh. Padahai kon. Padahai tanyoe hana tabaca, hana tabaca keuadaan. Jadi keuadaan teungoh hanjeuet hana mangat badan. Teungoh tanyoe teungoh takarat. Nyan siat deuek meugisa lom kon, sabab meunoe kon, sabab meudeh kon, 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 kheun lah. Jadi bék tapeusalah ureuëng nyan, watée geudeuet, watée ureuëng gapu nyan bék tapeusalah gob. Tanyoe hana tabaca keuadaan. Jadi meunyoe gurée teungoh meuri beu-o, hana mangat badan, hana mangat pikeran, nyan geutanyoe bék takarat untuk tateumanyong. Ata hana muphom nyan na watée laén. ويراعي الوقت, dan dipelihara ia akan watée. Ya, nyan meunan. Jadi jaga watée. Taeu nyoe teungoh cocok teumanyong, teumanyong. Nyoe keuadaan hana mengizinkan, ka keubék. Ya. Nyan bak teumanyong, bak beuet lagée nyan cit, pajan tabeuet. Meunyoe tanyoe beuet ka meuatô watée, tapi meunyoe hana meuatô watée, tanyoe jak bak gurée tabeuet nyan taeu. Ya, nyoe jeuem 'oh noe hat kiban, jeuem nyoe kiban. ولا يدق الباب بل يصبر حتى يخرج. Dan bahwa bék jikeutok ianya murid akan pintoe rumoh gurée, teutapi disabar ianya murid sehingga neuteubiet ianya gurée. Nyan. Bék tapeureulée tanyoe tuk, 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 tuk. "Assalamualaikum." Tuk, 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 tuk. "Assalamualaikum." Nyan. Beutaturi droe teuh bacut. Bah rayeuk gurée bacut ngon tanyoe. Hana payah tapeureulée tanyoe gurée dalam thung, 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 tapéh beugeuteubiet ka seutôt tanyoe. Nyan hana adab. Ha, jadi watée ka tatupat posisi droe tanyoe, taleuem mantong pajan geuteubiet. Nyan hinan dak meurumpok, peu kheueh taneuk beuet. Nyan memang tabeuet taneuk teumanyong, taneuk lakée idin, barangkapeue tapreh. Ya. Falhasil, ya, meunyoe dalam bunoe geupeugah bak حتى يخرج, يخرج أي الأستاذ، فإن هذه الأشياء تخل بالتعظيم. Karena sesungguh ini segala sesuatu dipeucedera ia dengan ta'zim. Nyan mandum nyang ka lheueh geupeugah siat nyoe, nyan gadôh ta'zim tanyoe keu gurée meunyoe lagée nyan. Dari phon meunoe tajak jikeue gurée. Gurée duek tajak tanyoe ikeue, nyan hana ta'zim. Tajak duek bak teumpat duek gurée, nyan hana ta'zim. Gohlom geuyue peugah haba, ka takarat taculok jarôm geutanyoe, nyan hana ta'zim. Oh, na tinggai, ولا يكثر الكلام عنده, dan bék dipeuleu ia akan haba di sisinya gurée. Taduek ngon gurée le haba tanyoe ngon haba gurée. Na peue mantong tapeugah tanyoe. Peue nyang na jih teubiet bubroe putôh keunan. Nyan hana ta'zim. Dan bék tateumanyong keutika gurée teungoh meurasa hana mangat. Nyan juga gadôh ta'zim. Dan jaga watée. Óh lheueh nyan bék takeutok pintoe, tapi tasaba sampoe gurée geuteubiet. Nyan pun meunyoe kon lagée nyan, ta'zim tanyoe keu gurée gadôh. Falhasil, maka bermula kesimpulan, sesungguhnya si murid dituntut ia akan ridhanya gurée dan dipeujiôh ia akan marahnya gurée. Nya, nyang kesimpulan nyan cara jih. Jadi nyang keu contoh mantong geuatô padum boh. Hai geupeugah mandum nyan cukôp jai masalah. Ha, nyang geucok keusimpulan, antara tanyoe ngon gurée, Kiban cara gurée beuridha geutanyoe, beuseunang até geutanyoe, bék beungéh geuh. Nyang keu nyan mantong, umpama jih nam limong uroe ka geutanyong, geutanyoe peujeuet hana taék beuet, hana taék cit lom. Ha, nyan putra lagée nyan, peue ridha, peue beungéh. Uroe nyoe tatanyong singoh, tatanyong ureuëng nyan, lusa tatanyong ureuëng sot mantong, hana ék cit peutheun. Ha, nyan putra meunyoe lagée nyan. Boh hana geutuléh lam kitab, hai geutuléh trok keunan. Ék geuteupeue makai geutanyoe inan cok meurak kiban. Jadi geucok keusimpulan mantong. Nyang keusimpulan jih geutanyoe hubungan ngon gurée, mencari ridha gurée dan menjauhi marah gurée. Jadi nyang beungéh putra. Jinoe ci punyueng bak droe, tapeuingat ureuëng ka peutunggoe ka ata-ata sot, hana ubah meulimong nyang kiban peurasaan. Beungéh peue han. Nyang keu nyan, tanyoe tabeuet, rencana beumalem. Tapi nyan mantong hai tajaga. Ya. Nyang peue peusalah gob mandum. Teuk peugah teuk peujeuet lé lôn peutuntong gohlom beuet hai tem jeuet-jeuet lôn. Apa hai tem jeuet-jeuet man? Nyang lagée nyan. Ya, adapun na tabeuet tapi taibadat han ék sagai, ingat yue jameun di tabeuet kiban. Teuk yue ék beuet na tatem boh hana. Ya. Falhasil annahu yatlubu ridahu, maka bermula kehasilan ataupun kesimpulan, sesungguhnya si murid mencari ia akan ridhanya gurée dan menjauhi ia akan marahnya gurée. Wa yamtasilu amrahu, dan diimtisal ianya si murid akan perintahnya gurée. Nyoe makna imtisal, tapeubuet, peubuet nyang geuyue lé gurée. Tapi fi ghairi maksiatillahi ta'ala, pada selain maksiat Allah Ta'ala. Jadi buet nyang neuyue lé gurée, seulama buet nyan kon maksiat keupada Allah, nyan payah peubuet. Tapi bék teujadi maksiat. Meunyoe geuyue peubuet buet nyang jeuet keu maksiat ngon Allah, nyan bék peubuet. Nyang inan han jeuet lé, hana trok keunan. Hana trok keunan taát tanyoe keu gurée, sampai trok geuyue maksiat keu Allah, geuyue peubuet saboh buet nyang dosa teuh. Nyoe ka trok bagian jeuet keu maksiat nyang ka han jeuet lé. Dan diimtisal ianya murid, nyang makna imtisal kan menuruti, menuruti, menjunjung perintah. Bukan tajunjung nyoe kon taikuti lagée geuyue. Ha, menuruti ianya si murid akan perintahnya gurée, tapi pada selain maksiat Allah Ta'ala. Wala ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Ya. Dan hana jeuneh taat bagi makhluk pada maksiat kepada Khalik. Nyan secara umum aju lagée nyan, hana meucéh murid ngon gurée. Ateueh nama sesama makhluk, siapa saja yang diperintahkan saboh-saboh buet nyang jeuet keu maksiat keu Khalik, nyan hana taat. Aneuëk ngon ayah lagée nyan cit. Jadi ayah geuyue buet keu aneuëk nyang jeuet keu maksiat, buet nyan maksiat dalam arti lé Allah neularang buet nyan, lé yah geuyue peubuet, nyan hana tem. Jadi hana meucéh murid ngon gurée, mandum ju Khalik hana taat bagi makhluk pada perbuatan maksiat bagi Khalik. Wa min tauqirihi tauqiru auladihi. Dan sebahagian daripada pemulianya gurée itu pemulia aneuëknya gurée, dan siman nyang na sangkot paut dengannya gurée. Jadi, itamong dalam peumulia gurée lom, tapeumulia aneuëk gurée dan ureuëng-ureuëng nyang na kaitan deungon gurée. Nyan tamong lam peumulia gurée cit. Karena watée hana tapeumulia, tahina, teutap gurée teusinggung cit, "Oma meunan ipeugét keu aneuëk lôn, oma meunan ikheun keu aneuëk lôn." Kan teupéh geuh cit. Dan ureuëng-ureuëng laén nyang na kaitan ngon gurée. Jadi nyan, peue, mamandum ureuëng nyan payah tatakzim, payah tapeumulia, karena nyan adalah bahagian daripada peumulia gurée. Wa kana ustazuna Syaikhul Islami Burhanuddin Sahibul Hidayati yahki. Ya. Peue baréh? Yahki, hikayah ya. Anna wahidan min kubari a'immati Bukhara kana yajlisu majlisad darsi, wa kana yaqulu fi khalalid darsi ahyanan yaqumu, wa kana yaqumu fi khalalid darsi ahyanan, wa sa'alu anhu wa yaqulu, "Inna bna ustazi yal'abu ma'a sibyani fi sikkati. Fa idza ra'aituhu aqumu lahu ta'dhiman li ustazi." Dan nalah gurée geutanyoe Syaikhul Islam Burhanuddin, sahib kitab Hidayah, itu geuhikayah ia, geuceuritakan, seusunggoh na sidroe ureuëng daripada peumbesar a'immah Bukhara, peumbesar imam-imam di nanggroe Bukhara. Kana ada ia duduk pada majlis belajar. Yajlisu majlisad darsi. Geupeugah dalam adatuhu hakaza. Oh, sebab kana itamong bak fi'il mudhari' memfaedahkan dawam. Jadi sidroe a'immah adat geuh nyan geuduek bak saboh teumpat dras, teumpat beulajar, geuduek hinan geumeurunoe keudroe geuh. Wa kana yaqumu, dan ada ia berdiri pada celah-celah belajar. Teungoh-teungoh belajar geubeudôh lé, ahyanan pada beberapa watée, geudong lé, eunteuk kali geuduek. Alheuh nyan siat-siat teuk geudong lé lom, alheuh nyan geuduek lé lom. Ha? Jadi le goe lagée nyan, jadi hireuen gob. Wa sa'alu anhu, dan geutanyong lé mereka itu daripadanya. Geutanyong bak geuh nyan, "Peue jeuet meunan droeneuh? Teungoh neubelajar, neuduek lé, neudong lé. Nyan siat teuk neudong lom, neuduek lé, neudong lom, neuduek lé. Peue jeuet meunan?" Geujaweueb, wa yaqulu, dan berkata ia, "Inna ibna ustazi, seusunggoh aneuëk gurée lôn, yal'abu, teungoh meu'en-meu'en beuseurta aneuëk miet laén bak jalan." Aneuëk gurée lôn ipat bak jalan teungoh meu'en-meu'en. Eunteuk sigoe-goe geupeugah, "Wa yaji'u ahyanan ila babil masjid," plueng-plueng ka lé trok keunoe bak pintoe masjid. Nya meunan. Meu'en phon bak jalan. Man aneuëk miet meuplueng-plueng, plueng-plueng ka lé trok keunoe bak pintoe masjid. Fa idza ra'aituhu, maka apabila ulôn kalon akannya aneuëk gurée, ka trok keunoe bak pintoe masjid, aqumu, ulôn beudôh baginya aneuëk gurée, kareuna lôn takzim bagi gurée lôn. Nyang meunan, jadi aneuëk gurée mantong nyang meu'en-meu'en hideh bak jalan, bak plueng-plueng, watée ka deuh ka toe keunoe, geubeudôh lé, geubeudôh lé nyang geuhoreumat nyan. Nya, nyoe berkaitan deungon haba bunoe, bahwa takzim gurée teumasok deungon tatakzim aneuëk gurée. Ya, jadi na ureuëng praktek nyan, na ureuëng peubuet lagée nyan. Dan akhir jih geuhnyan menjadi pembesar, imam-imam besar di nanggroe Bukhara nyan. Jadi geuhoreumat kon seukeudar langsong gurée, bahkan ureuëng di sekitar gurée. Ureuëng nyang na kaitan deungon gurée, aneuëk dan laén-laén, nyan juga geuhoreumat, sehingga geubeudôh. Jadi hana meurasa meuganggu geuhnyan, teungoh mangat geumeuhafai, trok lom, beudôh lom. Deuek geuduek lom, bang ka trok keunan ka toe lom nyan geubeudôh lom, hormat aneuk gurée plueng-plueng ipat baleuen. Ya. Wal Qadhi Imam Fakhruddin geutakzim bagi takziman li ustazi geupeugah. Ulôn dong baginya aneuk karena takzim bagi gurée lôn toh gurée. Ya, nyan Qadhi Imam Fakhruddin Irsabandi. Ada ianya imam ataupun qadhi bunoe itu raisul a'immah, kepala daripada segala imam-imam di, ha? Syad. Marwah. Marwah. Watée geunisbah Al-Marwazi. Kon Muru. Nah, keu Marwah mantong, meunyoe Marwazi watée geunisbah. Al-Marwa. Jadi, geuhnyan raisul a'immah inan. Kepala a'immah. Jadi, para a'immah-a'immah nyang keunan teumpat murajaah. Nyang keu gurée geuhnyan bunoe. Wa kana sultan, dan adalah sultan, geuhormat akannya Teungku Qadhi ghayatal ihtiram, akan habéh-habéh hormat. Jadi, raja sendiri geuhormati Teungku Qadhi nyan. Brat geuhormat nyang meunan. Wa kana yaqulu, dan ada ianya qadhi berkata ia, "Innama wajadtu hazal mansaba, hanya saja aku perdapatkan akan ini kedudukan, bihurmatil ustazi, dengan menghormati gurée." Ya, meunan. Jadi geupeugah, "Ilôn meurumpok keududukan nyang lagée nyoe, nyoe tok deungon hormat gurée." Jadi, kareuna brat that geuhnyan geupeutimang gurée, sehingga uroe nyoe geuhnyan jeuet keu ureuëng nyang paleng rayeuk hinan di Marwa. Bahkan raja daerah nyan sangat geuhormati geuhnyan, geuakui nyan ureuëng nyang paleng leubeh. Ya, geupeugah keudroe geuh, "Pakon lôn sampoe lagée nyoe? Nyoe gara-gara lôn, lôn hormat gurée." Kiban cara geuhormat gurée geuhnyan, geutakzim gurée, "Fa inni kuntu," maka seusunggoh lôn, na lah lôn itu ulôn khadam akan gurée lôn Qadhi Abu Yazid Ad-Dabusi. Jadi, gurée geuhnyan lom watée nyan. Nyan, ilôn gurée lôn jameun geupeugah Abu Yazid Ad-Dabusi. Nyan lôn khadam abéh, lôn peutimang abéh gurée lôn nyan. Wa kuntu, dan na lah lôn, lôn khadam akannya gurée, dan ulôn tagun akan makanannya gurée, dan hana ulôn pajoh daripadanya makanan. Jadi geupeugah, yakni geupeugah dalam, "Seusunggoh khadam lôn dan tagun lôn akan makanan gurée kon untuk lôn pajoh bu lôn hinan, kon untuk lôn cok manfaat keu lôn, teutapi seumata-mata untuk peumulia gurée." Jadi geumagun keu gurée kon mangat na pat pajoh bu nyan, hai ka jeuet keu ureuëng magun di rumoh gurée inan, ka na bu laju kapré. Kon geupeugah, "Ilôn lôn tagun bu gurée, kon untuk lôn pajoh bu lôn hinan, teutapi lôn tagun bu gurée, lôn khadam gurée, seumata-mata lôn takzim gurée." Eunteuk lheueh nyan tagun bu droe lom keudeh, péng droe dumpue keudroe lom ideh, nyan tagun bu gurée sagai. Ya, nyan meunan. Nyan meunan geupeutimang gurée, sehingga watée geurumpok keududukan, jih dum deh hebat bunoe. Wa Syaikhul Imamul Ajallu Syamsuddin Al-Halwani, dan bermula Syekh Imam Ajal Syamsul A'immati Al-Hulwani, ya, dengan dhammah ha mumalah, sukun lam, akhirnya nun sesudah alif, nama saboh balad. Ya, geunisbah kepada balad Hulwan. Qad kana kharaja min Bukhara, sungguh ada ia keluar daripada nanggroe Bukhara. Wa sakana, dan geupiôh ia pada sebahagian gampông, ayyaman, beberapa uroe, bihadisatin, dengan sebab na satu kejadian yang terjadi ia. Jadi, nyoe berarti gurée cit nyan sidroe ureuëng malem, Syamsul A'immah Al-Hulwani bunoe, geuhnyan sidroe ureuëng malem nyang tinggai di nanggroe Bukhara, daerah Imam Bukhari. Jadi, geuteubiet na ho geujak dan geupiôh bak seubahagian gampông na padum-padum uroe geupiôh inan, deungon sabab na saboh keujadian nyang hana geuceuritakan inoe. Wa qad zarathu talamizuhu, dan sungguh geuziarah akannya Syekh oleh segala muridnya. Karena geuhnyan ka geupiôh lam gampông nyan, bina murid trok mandum jak saweue, peue na masalah, peue jeuet hinoe Teungku, ka meunan. Jadi trok murid-murid mandum jak saweue gurée nyang geupiôh bak qaryah nyan. Seulain nyang hana trok keunan Syekh Imam Qadhi Abu Bakar Az-Zaranji. Nyan nyang hana jak. Deungon patah zo, patah ra. Berarti Zaranji. Itu ya. Jadi nyang hana trok jak saweue gurée, salah sidroe murid geuhnyan, syekh cit ka, ureuëng malem cit nyan. Syekh Imam Al-Qadhi Abu Bakar Az-Zaranji. Jadi, murid laén mandum na jak saweue, geuhnyan sidroe nyang hana jak saweue. Faqala lahu, maka berkata ianya gurée baginya murid nyang hana jak saweue, hina laqiyahu, hina laqiyahu, ketika berjumpa ianya gurée akannya murid. Jadi, seulama geuduek hinan hana jak saweue, na watée laén dudoe meurumpok teuk. Ban meurumpok geutanyong, "Limadza lam tazarni? Kenapa tidak gata ziarah akan lôn? Peue jeuet droen watée lôn piôh idéh hana na saweue?" Nyan, tembak langsong laju. "Peue jeuet watée lôn piôh bak teumpat bak saboh gampông, droen hana jak saweue lôn? Ureuëng laén mandum na geujak saweue, droen sidroe nyang hana teungieng lôn." Faqala, maka geujaweueb, "Kuntu masyghulan bi khidmatil walidah." Nalah lôn itu yang disibukkan, dibimbangkan dengan khadam lôn akan mak. Pane na gabuek that lôn peutimang mak, mak pih ka tuha, hana sehat, sakét meunan, jeuet lôn keubah. Ya, dikon gét alasan kan? Hana jak saweue gurée karena sibuk dengan geupeutimang mak. Faqala, geujaweueb lé gurée, "Oh, meunyoe meunan, turzaqul umura wala turzaqu raunaqad darsi." Diberikan akan engkau akan umu, makna jih meurumpok keberkatan umu, dan tidak direzekikan akan engkau akan hiasan belajar. Berarti droen rot umu beureukat, tapi rot ileumé hana beureukat. Nyan meunan geupeugah. Karena watée lagée nyan mak geupeutimang, tanyoe geupeulahé lé mak, berarti badan geutanyoe aneuëk mak. Tapi jiwa geutanyoe aneuëk gurée nyang ka lheueh likot kan. Ureuëng peurunoe geutanyoe pada agama nyan kan ayah geutanyoe bah, ayah fiddin. Jadi ayah jasmani dengan ayah agama. Jadi mak nyan mak jasmani. Jadi ketika geuhnyan sibuk ngon geupeutimang mak, hana geurumpok jak saweue gurée, maka geupeugah lé gurée, "Berarti droeneuh meurumpok keberkatan rot umu. Panyang umu, sehat badan, mudah rezeki, tapi gata hana meurumpok hiasan belajar. Keberkatan rot ileumé hana bak gata. Lôn ayah teuh hana tasaweue watée nyan." Ya, meunan kheun gurée. Kok bahaya nyan. Kiban teuma dudoe, wa kana kazalika, dan ada ianya murid kazalika, seperti demikian. Bit kejadian lagée nyan. Peue kheun masén ibabah, ha? Masén ibabah gurée. Lheueh geukheun lé gurée, nyoe watée nyan gohlom. Kheun gurée, berarti droeneuh meurumpok keberkatan umu, tapi hana meurumpok keberkatan ileumé. Aduh, terbukti nyoe lagée nyan. Kiban nyoe lagée nyan, fa innahu kana yaskunu fi aksari awqatihi fil qura wa lam yantazim lahu darsu. Maka sesungguhnya murid Ada ianya murid yaskunu, geuduek pada kebanyakan watèenya, fil qura, pada beberapa gampông, dan tidak teratur baginya oleh darsu, oleh belajar. Jadi, na geucit seumeubeuet keunoe na, seumeubeuet keudeh na, tapi hana beureh meusaboh. Masalah mandum. Ya, jadi geuduek untuk seumeubeuet na, tapi hana nyang jeuet geubuet meusaboh. Nyang keunyan, karena keunyan hana geupeutimang gurèe, maka ileumèe nyang na bak keunyan hana beureukat. Ha, tapi ateueh nama keunyan peutimang ureueng syik, hai rot umu, keuseuhatan, göt. Ya, meunan. Meunyoe meunan geucok keusimpulan, faman ta'azza minhu ustazuhu. Nyampue keumbali, yahrumu. Tertegah jong yahrumu. Meunyoe roh, ya. Faman ta'azza minhu ustazuhu yahrumu barakatul ilmi. Maka siman yang menyakiti daripada nyaman oleh gurèe nyaman, niscaya tertegahlah keberkatan ilmu, dan hana dicok manfaat ia dengannya ilmu kecuali hal keadaan sedikit. Nyang keumeunan, jadi meunyoe ureueng nyang sakét até gurèe keu ureueng nyan, nyoe keberkatan ilmu hana geuh nyan. Nyang keu lagèe keujadian bunoe, geuseumeubeuet na, murid tan, na murid siat, oh, nyan ka na kendala laén lom, sehingga ka payah piôh seumeubeuet inan. Jak u teumpat laén lom, oh, trok keudeh seumeubeuet inan, meunan cit ka hana ureueng jak beuet. Lheueh na dua droe, ka masalah inan, ka payah wéh lom. Jadi, sama dengan masalah seumeubeuet nyoe hana geurumpok seumeubeuet nyang teratur, beugöt keudeh hana. Jadi, peue sabab? Keberkatan ilmu hana. Pakon? Sakét até gurèe geuh nyan. Peue masalah? Hom, teumasok lagèe bunoe. Hana tasaweue gurèe. Ureueng laén trok ya saweue, tanyoe tapeureumeun tan sidroe. Ataupun tapeureumeun, tapi nyang keusimpulan hana tajak karena na hal-hal laén. Nyan, adam deh pakon han geusisih watèe bacut. Siat geulakèe idin bak mak, siat geuplueng, pat gurèe, peue na masalah kadang bèk hana meusaweue pih peue-peue na hai. Nyan meunan. Jadi hana beureukat ilmu, sehingga ilmu geuh nyan hana bermanfaat kecuali sedikit sagai manfaat nyan. Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yunsihani iza huma lam yukrama. Fasbir lidaika in jafauta tabibaha waqna bijahlika in jafauta mu'allima. Sesungguh muallim, gurèe, wat tabib, dan tabib, dokter, kilahuma, tiep-tiep keduanya, gurèe dan tabib, la yunsihani, hana geuiradah kebaikan oleh keduanya, apabila keduanya tidak dimuliakan akan dia. Jadi, nyan bandua sigoe geupeugah, gurèe dan tabib. Meunyoe hana tapeumulia, nyoe ureueng nyan hana iradah kebaikan, hana geupike keu göt geutanyoe kiban cara. Inoe antara ureueng sakét ngon dokter kleuet. Hana urusan, nyoe ka pike keu dokter nyan ilong. Dokter pih baik teubiet manggalak that teuga peuubat geutanyoe pih. Geutanyoe hana tajaga bacut guru keu dokter ureueng peuubat geutanyoe. Mai dokter, ka pike mang, ka pike geutanyoe beupuléh sakét. Tapi ci dari tanyoe na tajak bak dokter, tapeugah haba göt, talakèe tulông, tameuleumèh-leumèh, dokter pih rasa sayang cit. Padahai gob keu gob hana sapeue pih nan. Tapi watèe paih tapeugah ini itu, dokter nyan tahormati, timbul lam aneuk até dokter, bah taci peuubat beupuléh. Bahkan ureuëng brat-brat sakét nyang hana sép péng lé kan, nyan gak mubat kon lé ngon péng. Nyan gak mubat ngon geumé boh drien rumoh dokto. Hai péng mubat hai dem kile nyang sép péng lé. Peue nyang na rumoh, na boh rambot geumé lé. Keusimpulan ka jeuet keu syedara. Ha, jadi dokto nyan ka jeuet keu ayah teuh, ka leubeh-leubeh kureueng meunan. Nyan dokto pih hana geupike lé, kadang mita péng bak ureuëng nyan lé pih. Ubat beupuléh sayang sinyak, nyang ka sinyak geukheun. Ya, jadi karena cara ka paih. Jadi antara ureuëng sakét ngon dokto bunoe, meunyoe ka na saling menghormati, bahkan kon saling menghormati, itu najih ureuëng sakét jihormati guru, dokto beugét, sehingga timbul rasa sayang dari dokto keu ureuëng sakét. Tapi meu'ah tapit péng mantong. Padub meuubat droeneuh, peuubat lôn beupuléh, kutip péng keunan nyang kacok péng ka bloe ôt lagée deh, sép péng droe keu ilôn ikheun. Walaupun dokto peureulée péng cit seubeuna jih, tapi watée angkuh that tanyoe lagée nyan, ka hana peuubat cit ureuëng. Doh tanyoe le péng, keuneuk bloe droeneuh padum. Nyan teutap ureuëng hana galak ai peuubat. Tapi deungon na takzim, na keumuliaan dari ureuëng sakét keupada dokto, maka dokto akan timbul rasa sayang sehingga geupeuubat ureuëng sakét nyan deungon serius. Maka puléh. Meunan cit antara murit ngon gurée. Antara murit ngon gurée, meunyoe murit na ditakzim keu gurée, dihoreumat keu gurée, sehingga teurasa di geu nyan laén aneuk miet nyan lagoe. Soe nyang pane ureuëng jih, man sopan jih. Ya, ka meunan keuh, sopan jih galak teuh taeu. Sehingga timbul tapeubuet bupah, beujeuet keu buet aneuk nyan. Cocok nyang jeuet keu ureuëng malém, nyoe nan sopan cocok jih. Peue ban taeu sidroe teuk keuleupam-keuleupum, keuleupam-keuleupum, jih jinyampah jeuet tukang bongkar-bongkar barang lam pasai deh. Mahom jak beuet keunoe keu tu'oh seumayang mantong ka jeuet ilée takheun. Man kiban jarak hai hom inai mula ulang keudroe meunan jeuet meucuk keu tu'oh seumayang mantong bak tapike. Dak jeuet keu ureuëng malém beu retak-retak nyan jeuet keu buet cit. Nyan watée geu ureuëng hana sopan. Ya, tapi meunyoe sopan, takzim, peumulia gurée, teutap na lam até gurée ingin geudidik beujeuet keu buet. Ya, jadi lagée dokto bunoe, lagée dokto kiban cara tapeuubat beupuléh. Ya. Nyang keu nyan, di nyan hanjeuet han di jih atra nyan. Peugah teuk, oh, berarti gurée peureulée beutahoreumat. Gurée kon peureulée beutahoreumat, tapi takzim dari geutanyoe nyan teutap membuah hasil lam até. Ina meunoe, ci eu antara geutanyoe ngon aneuk miet, tanyoe hana peureulée beudihoreumat. Tapi watée trok awak barô umpama jih, na trok aneuk miet barô jak beuet u dayah, dihoreumat geutanyoe, dipeutimang geutanyoe, bajée kuto jeurah, hana bu ibi lé, peue trok ata geuban lé mak gampông, jak jok lé geutanyoe bacut kiban peurasaan. Itu hana tapeureulée, meutingat teuntang keujadian lagée-lagée nyan, tapike soe horeumat rata lôn nyoe, teukeudi trok sidroe ureuëng dihoreumat. Hana tamita cara tapulang jih beujeuet. Iteubiet keudroe lam até nyan, man sayang teuh aneuk miet nyan. Keu geu akai. Tasambot jeuet teuh item biungkot keu lôn dah keumé lé mak ai. Item keu lôn keu geu akai. Dah kapeue jeuet ilée. Nyang keusimpulan lam até geutanyoe ka gok walaupun bak ureuëng laén hana gok keudeh. Igok kheun pane neumanyak batat nyan, hana batat jih. Keu geu akai jih. Ka nyan. Padahai neumanyak nyan ngon ureuëng laén batat jih, tapi ngon tanyoe hana. Ngon tanyoe peue nyang tapeugah seumeuteh, teutap walaupun gob ipeugah batat, itanyoe takheun hana. Walaupun gob han item peureumeun jih, itanyoe tapeureumeun jih. Bak taingat bunoe, gét jih, cit gét jih nyan, jeuet keu buet jih nyan. Nyoe nyang peureulée geutanyoe tatanom rasa nyang lagée nyan lam até gurée teuh. Kiban cara gurée beusayang keu geutanyoe, beugeupeureumeun keu geutanyoe, beuserius dalam geupulang geutanyoe sehingga beujeuet keu buet. Jadi nyan, nyang peue? Nyang sihani nyan naseuhat, makna naseuhat iradah keubaikan. Jadi, gurée beuna keuheundak keubaikan keu tanyoe, beugeupike jih beugét, jih beujeuet keu buet. Nyan beugeupike lagée nyan lé gurée, peue treuk nyang harôh tapeubuet. Nyang keujeuet hana geupeugah sabé nyan, apa saja, nyan kan contoh sagai geupeugah meunan. Na ureuëng keujadian meunoe, na nyang keujadian meudeh, na nyang keujadian lagée laén lom. Geutanyoe lagée keujadian droe teuh. Peue treuk nyang mungken bak geutanyoe nyang beu-ék tatarek até gurée, sayang geutanyoe, sehingga na geupike geutanyoe beujeuet kitab. Geutanyoe beumalém teuh, beunyan lam até gurée. Bék geuduek gurée lé pike, alah, hai manyak batat nyan. Ci pasoe lam até gurée rasa sayang geutanyoe. Peue nyang harôh tapeubuet. Ha, meunan. Kamoe, eh? Jadi, innal muallima, sesungguh muallim, gurée, wat tabib, dokter, kilahuma, tiep-tiep keduanya, la yunsihani, la yansihani, hana geuiradah kebaikan oleh kedua-duanya, iza huma lam yukrama, apabila kedua-duanya tidak dimuliakan akan keduanya. Meunyoe meunan, fasbir lidaika in jafauta tabibaha. Maka saba lé gata bagi peunyakét gata, in jafauta tabibaha. In jafauta tabiba mardika fasbir alaihi wala tattarib min. Jafauta ateueh sighat khitab, tabibaha dhamir raji' kepada da' al-mazkur hukman bi'tibaril musibah wal aridah, yakni in jafauta tabiba maradika fasbir alaihi wala tattarib min, waqna' bijahlika in jafauta muallima, liannaka in jafauta muallimaka la yahtammu fit ta'limi, fala yanfa'uka ta'limuhu fatabqa jahilan. Peue makna biasa? Hah? Oh, arada aju. Fasbir lidaika, maka sabar lé gata bagi peunyakét gata, jika kamu berpaling akan tabibnya penyakit. Meunyoe geutanyoe taberpaling daripada tabib, daripada ureuëng peuubat, ka kheueh saba, peunyakét nyan han gadôh lé. Nyan sabab hana soe tem peuubat. Na dokto, tanyoe hana tapeureumeun keu dokto nyan. Na dokto, tapi tanyoe hana tapeureumeun keu dokto nyan, berpaling daripada dokto, hana tahormati dokto, hana tapeutimang dokto. Berarti peunyakét nyang na bak badan geutanyoe hana soe peuubat lé. Fasbir, maka saba, peutheun peunyakét nyan. Makna jih hana lé peungharapan keu puléh apabila geutanyoe ngon dokto hana gét. Ha, meunan. Fasbir lidaika, maka sabar olehmu bagi penyakit kamu, jika kamu berpaling akan tabibnya penyakit. Waqna' bijahlika, dan peumada lé gata deungon jahé gata, jika kamu berpaling akan muallim. Jadi, meunyoe ngon dokto hana tapeureumeun lé, peunyakét nyang na bak badan tinggai tasaba teuk. Meunyoe ngon gurée hana tapeutimang, geutanyoe berpaling daripada gurée, ka kheueh teurimong jahé nyang ka na, hana meujan jahé nyang gadôh. Soe galak that jak peureumeun geutanyoe man. Jadi, beugob mantong peureumeun geutanyoe, tanyoe hana tapeureumeun keu gob. Wa hukiya annal khalifata Harun ar-Rasyid, dan dihikayahkan, diceritakan, sesungguh Khalifah Harun Rasyid, ba'asa ibnahu, geukirém ianya Harun Rasyid akan aneuëknya kepada Asmu'i. Nyan gurée aneuëk. Meunyoe bahasa geutanyoe jinoe, geujak intat beuet aneuëk bak Teungku Asmu'i. Nyang Asmu'i nyoe geupeugah dalam syaikhun min masyaikhil Arabiyah, sidroe gurée daripada gurée-gurée Arabiyah. Ha, jadi lé Khalifah Harun Rasyid, Khalifah Harun Rasyid nyoe khalifah di Baghdad, geukirém aneuëk geuh nyan keupada Teungku Asmu'i, liyu'allimahu, supaya geupeurunoe ianya gurée akan nyan aneuëk akan iéleumé dan adab. Iéleumé seukalian adab, supaya geupeurunoe lé Asmu'i. Ka geuintat aneuëk jak beuet u dayah. Fara'ahu yauman yatawadda'u. Maka geukalon ianya Khalifah Harun Rasyid akannya gurée aneuëk bak saboh uroe, yatawaddau, sedang berwudu ia. Lagak saweue aneuk keunan u dayah, ban geu-eu trok keunan gurée teungoh tueng ie seumayang. Wa yaghsilu rijlahu, dan membasuh ianya gurée akan kakinya gurée. Geutueng ie seumayang dan geurah gaki droe keudroe geuh laju. Wa ibnul khalifati, sedangkan aneuk Khalifah Harun Rasyid geuplè akan ie ateueh akinya sendiri. Sama dengan rah aki droe maséng-maséng, lé gurée geutui seumayang geurah aki droe, lé aneuk Khalifah Harun Rasyid bunoe geutui seumayang geurah aki droe keudroe. Fa'atabal Khalifah Asma'i fi dzalika, maka geucerca oleh Khalifah akan Asma'i pada demikian. Jadi Khalifah Harun Rasyid nyan nyang hana mangat. Ha, hana mangat geuhnyan watée geu-eu keujadian aneuk geuhnyan rah aki keudroe, gurée geurah aki keudroe. Beungéh geuh keu Asma'i fi dzalika, pada demikian, "Oh man Teungku, peue jeuet meunan droeneuh Teungku?" Faqala, maka geukheun lé Khalifah, "Innama ba'astuhu ilaika, hanya saja lôn kirém akannya aneuk keupada gata, supaya gata peurunoe akannya aneuk dan gata bi adab akannya aneuk." Nyoe kon peurunoe neupeubeuet mantong, beuet neupeurunoe, adab neupeurunoe. Falimaza, maka keunapa hana gata peurintah akannya aneuk, deungon bahwa diplè ia akan ie deungon siblah jaroenya, salah satu dua jaroenya, dan dirah ia deungon gaki nyang laén, deungon jaroe nyang laén akan aki gata? Nyan hana neupeurunoe adab keu aneuk lôn meunyoe lagée nyan, droeneuh neurah aki keudroe neuh. Pane adab aneuk lôn lagée nyan geupeugah? Aneuk lôn imat gayong, irah aki droe, droeneuh neurah keudroe neuh. Hana meujan jeuet adab aneuk lôn. Neupeurintahkan aneuk lôn irah aki droe neuh. Jaroe ka na dua boh, irah aki droe siblah jaroe, irah aki droe siblah jaroe. Imat gayong yue-yue neun, sigoe cok dua boh gayong geupeugah, iplè ateueh aki droe saboh, iplè ateueh aki droe saboh. Dan deuh neuyue lagée nyan bak jih. Kon aneuk geupeusalah, aneuk neumiet hana jipeu keudroe lom. Droeneuh meuka hana neuyue. Ya, nyan sama-sama rayeuk dua geujeuet meudot-dot na. Jeuet geudot dua. Bék meunan cara geupeugah. Payah neuyue lagée nyan bak aneuk lôn. Geutanyoe meunyoe tayue beungéh. Ayue-yue aneuk lôn. Jok keunoe beuet beuet. Ha, na yue-yue buet keu jih. Trok bak arah aki geuh nyan ayue bak aneuk geutanyoe. Jadi amat tanyoe, tapike nyan. Donya karab kiamat. Ureuëng jameun hana geuyue nyang beungéh geuh. Sabab meunyoe hana geuyue, hana meujan na adab. Karena adab murid, watée ta-eu gurée tueng seumayang, tajak keunan ta-arah aki. Nyoe keujadian. Jadi laén-laén bab. Nyoe bab, bab peurunoe adab. Ya. Jadi, fara'ahu, maka neukalon ianya Khalifah Harun Rasyid akannya Asma'i yauman pada saboh uroe, yatawaddau, berwuduk ia dan membasuh ia akan kakinya. Sedangkan aneuk Khalifah Harun Rasyid, yasubbul ma'a, geuplè ianya si aneuk akan ie atas kakinya sendiri. Fa'ataba, maka geucerca oleh Khalifah Harun Rasyid akan Asma'i pada demikian. Maka berkata ianya Khalifah, "Innama ba'astuhu ilaika, hanya saja ulôn kirém akannya aneuk keupada gata, supaya bahwa gata peurunoe akannya aneuk dan gata bi adab akannya aneuk." Falimaza, maka kenapa lam ta'murhu, tidak engkau perintah akannya aneuk, dengan bahwa diplè ia akan ie dengan salah satu dua jaroenya, dan dirah ia dengan jaroe nyang laén akan aki gata. Wa min ta'dhimil ilmi ta'dhimul kitabi, dan sebahagian daripada ta'dhim ilmé itu ta'dhim kitab. Karena ilmé meutuléh lam kitab. Jadi geutanyoe dalam tapeumulia ilmé, kitab pun payah beutapeumulia. Fayanbaghi li talibil ilmi alla ya'khudhal kitaba illa bi taharatin. Maka sepatutnya bagi ureuëng nyang tuntut ilmé bahwa bék dicok ia akan kitab kecuali dengan taharah. Jadi, ada pikir meusuci nyoe untuk mat Quran mantong. Mat Quran hanjeuet hana ie seumayang. Jih hareuem. Hareuem tamat Quran meunyoe hana ie seumayang. Meunyoe kitab laén hana hareuem, tapi hana meunafikan adab watée tamat kitab lagée adab tamat Quran. Jadi bék seumbarangan tamat kitab. Nyang hinan teurasa lam até geutanyoe bahwa ileumèe nyoe sesuatu nyang meuhai, sehingga keureutah teumpat meutuléh ileumèe payah tajaga, payah tatui seumayang ilèe. Jadi bèk nyang na tateupeue nyoe hana hareuem. Pokok jih hana hareuem. Sapat lé lom hana hareuem. Jadi nyang na tajaga tahareuem lagèe tanyoe. Jak keu gurèe na hareuem? Hana. Hana hareuem, jak ju. Duek teumpat duek gurèe na hareuem? Hana. Pane na lam Quran geupeugah hareuem duek teumpat duek gurèe? Taduek ju. Adab teugadôh. Bak tanyoe nyang tajaga nyang hareuem-hareuem sagai. Padahai geutanyoe bèk tingkat nyan, nyan ka gasa teuh-that. Meunyoe nyang na tapeutimang cuman nyang hareuem, nyan ka brat gasa. Ata diyueb-diyueb hareuem ata laén-laén nyan payah peutimang. Meukruh payah peutimang, nyan hana adab payah peutimang. Nyan meunan meunyoe peureulèe geutanyoe beujeuet keu buet. Ya, maka jih kitab sendiri, kitab nyang tameurunoe beuna ie seumayang. Jadi ék beuet tui seumayang lé untuk cok kitab nyan. Mat kitab untuk beukana ie seumayang. Lagèe tamat Quran, beuna ie seumayang, nyang meunan tapeugèt watèe tamat kitab beuna ie seumayang. Dan dihikayahkan daripada Syekh Imam Syamsul A'immah Al-Halwani. Nah, saban ngon likot bunoe. Bunoe peue bunoe? Oh, saban. Deungon dhammah cit berarti. Hulwani. Dan dihikayahkan daripada Syekhul Imam Syamsul A'immah Al-Hulwani annahu qala, "Innama niltu hazal ilma bit ta'zimi." Hanya saja ulôn capai akan ini ileumèe deungon ta'zim. Ilôn meurumpok ileumèe nyang lagèe nyoe geupeugah kareuna lôn na ta'zim. Fa inni, kareuna lôn, ma akhaztul qaghida illa bit taharati, hana ulôn cok akan kitab keucuali deungon taharah, deungon suci. Jadi nyan ka geupeubuet, ureueng nyan ka geupraktek. Asai geumat kitab, teutab geuatui seumayang ilèe, han geumat dalam keuadaan meuhadas. Wa inna syaikhal imama, dan sesungguh Syekh Imam Syamsul A'immah As-Sarkhasi, kana mabtunan, ada ia itu sakét pruet. Mangén pruet. Hah? Mangat peue jeuet. Sakét pruet jeuet, mangén pruet pih jeuet, ceuret pih jeuet. Pokoknya hana mangat pruet, mabtunan. Kon dalam pruet, kon geudroe geuluet lam pruet. Jadi mabtun meumasalah ngon pruet laju. Wa kana, dan ada ia geuulang-ulang pada simalam. Wa kana yukarriru fi lailah. Yukarriru nyan geuulang pelajaran. Yukarriru darsahul ladzi yutalihu. Jadi kon meuulang-ulang sakét pruet, ada ianya Teungku Syamsul A'immah bunoe, yukarriru, geuulang-ulang pelajaran, fi lailatin, pada watèe malam. Jadi malam nyan geuhnyan sakét pruet, tapi keugiatan malam geuhnyan sabe-sabe geuulang pelajaran. Kon geuéh bilék, geumulang keudroe. Fatawadda'a, maka geumudu pada demikian malam, sab'a asyara marrah, akan 17 goe. 17 goe bah tui seumayang malam nyan. Sabab hanjeuet mat kitab meuhana seumayang. Teungoh mangat tui seumayang, mulang, ka sakét pruet, ka teubiet geuntot, ka jak WC, tui seumayang lom, mulang lom. Teungoh-teungoh mulang, teubiet geuntot, jak tui seumayang lom. Jadi dumnan geujaga bèk geumat kitab meunyoe kon dalam keuadaan suci. Sehingga pernah dalam simalam geumudu 17 goe. Jadi maka ada ia geumudu, fatawadda'a, maka berwudu ia pada demikian malam akan 17 goe. Li'annahu kana la yukarriru, karena sesungguhnya teungku nyan ada ia han geumulang kecuali dengan taharah. Haza. Nyan, peue haza? Paham dikatakan ini? Ataupun haza ai fi bayani haza sabitun. Haza ai fi bayani haza sabitun. Lagèe nyan. Lagi haza, haza apa laén? Wafham haza. Oh, meunoe mantong. Haza li'annal ilma nurun, wal wudu'u nurun, wa yazdadu nurul ilmi bihi. Ya, meunan. Pakon sampai lagée nyan geujaga udhu, geujaga beusuci watée geumulang? Haza, bermula ini, li'annal ilma nurun, karena ilmé nyoe adalah nur, cahaya. Dan udhu juga nur, maka meutamah-tamahlah nur ilmé deungon nyan nur udhu. Jadi, ilmé nyang teungoh tameurunoe nyan nur, udhu nur cit. Maka meunyoe peureulée ilmé geutanyoe beubagaih peungeuh, tamah udhu lom saboh teuk. Ka meusapat dua, cahaya ngon cahaya, ka mangat ju tajak. Jadi, peureulée cahaya ilmé nyoe beubagaih beudôh. Teuntée saja tabantu ngon cahaya laén lom, han sép saboh, tamah saboh cahaya teuk. Wa minat ta'zimil wajibi, dan sebahagian daripada ta'zim yang wajib, bahwa bék dinyue ia akan aki kepada kitab. Jadi, bék kitab hinan dikeue, geutanyoe tanyue aki u ateueh kitab aju. Jadi, yeh, sebab bunoe menghormati kitab. Menghormati kitab kon deungon tamat dalam keuadaan suci mantong. Hanjeuet tanyue aki u ateueh kitab, nyan hana adab deungon kitab. Ka taeu nyang pat kitab, aki geutanyoe bék arah keunan. Wa yada'a kutubat tafsiri fauqa sairil kutub ta'ziman, dan bahwa meletakkan ia akan kitab-kitab tafsir di atas sekalian kitab, ta'ziman, karena untuk ta'zim. Jadi, watée taatô kitab, nyan nyang paleng manyang kitab tafsir, nyan hana rhoh Quran. Quran hana inan, tafsir ngon kitab laén, nyoe kitab tafsir di ateueh, karena tafsir nyoe langsung berkaitan dengan Quran, di dalam nyan na ayat-ayat. Maka nyan nyang paleng manyang tapeuduek. Wala yada'a 'alal kitabi syai'an akhara, dan bahwa tidak meletakkan ia atas kitab akan sesuatu yang lain. Ateueh kitab bék na barang sapeue. Jadi, ateueh kitab hanjeuet tapeuduek saboh barang, karena nyan mengurangi kehormatan geutanyoe kepada kitab. Wa kana ustadzuna Burhanuddin, dan nalah gurée geutanyoe Burhanuddin geuhikayah ia daripada sidroe gurée daripada segala gurée-gurée, anna faqihan, seusunggoh sidroe fakeh, sidroe ureuëng nyang malem fikah, ada ia geuwada akan mihbarah ateueh kitab. Mihbarah nyoe pluek daweuet. Jadi, sidroe ureuëng nyang malem fikah geupeuduek pluek daweuet ateueh kitab. Faqala lahu, maka geukheun lé sidroe syekh, baginya ureuëng fakeh, bil Farisiyah, geukheun deungon bahasa Faris, Barniabi. Ya, geukheun ka hana tateupeue lom. Peue makna jih? Lafaz bar hahuna deungon makna fakihah. Wal murad an-naf'u, ai la tajid naf'a min ilmika. Nyan makna jih. Jadi makna Barniabi, hana beureukat ileumé droeneuh. Nyan bak geu-eu geupeuduek pluek daweuet ateueh kitab. Bandum cok peureulée teumuléh lé, teumuléh lé, bak peuduek pluek daweuet ateueh kitab nyan beungéh that geuh nyan. Hana beureukat ileumé droeneuh. Duek pluek daweuet neupeuduek ateueh kitab. Pike kitab nyan po ta treumbroh, pike meuja droeneuh. Nyan. Wa kana ustazuna, dan nalah gurée geutanyoe qadhi nyang rayeuk, yaitu Fakhrul Islam, nyang makruf deungon panggilan Qadhi Khani. Berkata ia, "Illam yurid bizalikal istighfafa fala ba'sa bidzalika." Jika hana dimaksud dengan demikian peuduek benda bunoe akan istighfaf, akan meringan-ringankan kitab, meringan-ringankan ilmé, maka tidak mengapa dengan demikian, geupeugah. Nya, nyan na mangat bacut nah. Geupeugah nyan tapeuduek barang ateueh kitab meunoe, tergantung niet teuh. Putra taniet. Oh, tapeuremeh kitab, hai pat beda ma meukitab nyang pih meukeureutas meutuléh-tuléh, tapeuduek ju inan pluek-pluek daweuet peue masalah. Nyan nyang hanjeuet. Tapi meunyoe kon lagée nyan tamaksud, nyan adak tapeuduek barang laén, hanjeuet keu masalah that. Tapi walaupun meunan, wal aula ayyahtarisa'an. Dan yang aula bahwa dipelihara ia daripadanya. Yang gét tetap bék cit. Jadi, sedapat mungkin tahindari bék tapeuduek benda ateueh kitab. Tapi bit teukeudi tapeuduek, meunyoe hana tamaksud untuk taistighfaf, tapeuenteng-enteng, tameuanggap ringan masalah nyan, nyan han jeuet keu masalah that. Tapi meunyoe teungku jih likot bunoe beungéh laju, hana gaeu kasat-kasat nyan. Pasai plôk-plôk Daud ateueh kitab. Hana beureukat ileumèe droeneuh, ateueh kitab plôk-plôk Daud. Kajian, hana empat titik. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad.